Sel aastal on ajujuhil esmakordselt kaks kandideerimisvooru. Täna on siia kogunenud 15 meeskonda, kelle hulgast valitakse välja kuni 5, kes liituvad ülejäänud 20 finalistiga. Esimesse vooru ootasime lennukeid ideid. Nüüd teise vooru ootasime ideid, mis on läbimõeldumad ja küpsemad, ehk siis teostamiseks kohe valmis. Kohtunikud kuulasid päeva jooksul ära kõik 15 ideed. Osalejate äriplaanid algasid sõna otseses mõttes rohujuure tasandilt ja ulatusid pilvepiirini välja. Seni kuni kohtunikud suud lahti kuulasid, uurisime meie ideid lähemalt. testijulged.ee on selline veebiportaal, kus inimene saab tellida endale huvitavaid tootenäidised. Ta saab need kodus proovida ja põnevalt saab pärast endale ka selle hinnangu anda selle tootele ja siis kujundada niimoodi enda arvamust ja teistega ka jagada. Ja ettevõtetele teistpidi on testijulged.ee lahendus siis hästi mugav just oma tootenäidiste levitamiseks, sest et ettevõte ei pea midagi muud tegema, kui lihtsalt veebis nad välja panema. Ja teistpidi siis ta saab ka testijatel tagasi siit, et kuidas toode meeldis ja kuidas üldse teadlikus sellest tootest on. Tänapäeval on aina vähem kindlaid töökohti ja aina rohkem inimesi töötab projektipõhiselt. Ja Achieve on siis kui uue aja CV või profiilikeskkond, mis meil keskmeks on mitte sinu ametinimetus või kõlava nimega firmad, vaid sinu oskused, sinu saavutused ja sinu õppetunnid. Ehk et Achieve aitab sul kui ennast iga päev müümapideval professionaalil inimestel ja uute võimalustel sind paremini leida. Mille poolest seda Eestis praegustest erineb? Esiteks meil on, ma arvan, maailma parim disain ja seda on ka lihtsam kasutada ja ühendub väga hästi teiste võrkudega. Väga lühidalt öelda, et ta teeb selle töö ära paremini kui teised olemasolevad profiili ja siivile. Need kohtunikud, kelle juurest te tulite, ei otsusta ju midagi, sest tegelik žürii istub praegu telekate ees, kes teie teenust kasutama peavad. Mis asi Margen on? Margen on raamatupidamist tarkvara mikroettevõtetele. See sobib just alustavatele ettevõtetele, kes tahavad oma esimesed toimingud, maksad, arved ära sisestada ja seejärel andmed jagada raamatupidajaga, kes siis saab käibemaksu aruande ja teiste aruande ära teha. Et see ongi meie põhifookus. Õhus on ärevust. Kohe saab selgeks, kes on need võistkonnad, kes pääsevad teises voorus ajujahi finalistide sekka. Mis iseloomustab selle vooru ideid? Mul on hea meel, et tegelikult selline kahevooruline protsess käima läks. Ja ütleks, et mitmeid selle vooru ideid iseloomustab küpsus. Et mõned tulid meile siia juba täiesti valmis prototüüpidega ja mõnel on juba teenus üleval ja töötab, esimesed kasutajad on olemas. Ja see näitab, et ühelt poolt need alustavad ettevõtjad või ettevõtjad, kes tulevad ajujuhi konkurssi, on aru saanud, et see on väärtuslik protsess, milles osaleda. Ja kindlasti me näeme, et mitmetele selles voorus liituvate ettevõtjate jaoks ühelt poolt nad satuvad kõvasse konkurssi, teiselt poolt nad pakuvad ise ka väga tugevat konkurentsi esimeses voorus juba arenenud ettevõtetele. Selles voorus oli ka selliseid teenuseid või tooteid, mida te ise kasutada tahaksite? Jaa, mitmeid. Et me siin kohe läheme žüriiliikmetega testima grillkuubikut näiteks, et kas ta reaalselt töötab. Siin nad on, 5 parimat teises voorus, nemad lisanduvad 20 finaalis osalevale võistkonnale. G-Notepad on aianduhuvilistele mõeldud rakendus, mis koondab taimede andmebaasi, annab soovitusi ja saadab meeldetuletusi. Margn on internetipõhine majandustarkvara, mis integreerib väikeettevõtete arved, maksed ja muu vajaliku väikeettevõtte elutsükli kirjeldamise jaoks. Achieve on koht oma ametialaste saavutuste jagamiseks, et uued võimalused sind lihtsamini leiaksid. Grillcube on mugavaim 5 puusööga grillimiseks. Süütevedeliku pole vaja ning süüteaineid pole lisatud. Süüte Grillcube ja hakka grillima!
Healthiest Mobi võimaldab kasutajal või arstil hinnata või jälgida terviseseisundit mobiil- või nutitelefoni abil, kus iganes ja ööpäevaringselt.